Sosiedade sivíl konsidera lei la justu ba kazu suspeitu LM. Desizaun tribunál relasiona ho kazu kilat. Tribunál Distritál Dili deside liberta suspeitu LM husi kazu rai kilat, hamosu protestu oioin husi sidadaun sira no sosiedade sivíl. Ba jornalista sira iha edifísiu HAK Farol Dili, kinta-feira semana ne'e, koordenadór HAK Sabino Mendonça konsidera lei la justu. Ami-nia parte ami haree liu ba armas brancas, armas brancas. Se ita analiza jerál ida, ita halo observasaun jerál ida. Ita haree hanesan lei ne'e la justu. Se ita haree ba armas brancas, haree ba armas brancas. Lei ne'e la justu, ita espera katak lei ne'e tenke justu ba ema hotu. Se ita observa, iha observasaun jerál, katak se ema baibain ida, ema baibain, hanesan povu baibain ida mak kaer hanesan ne'e ho kilat, farama munisoens iha tan, kilat boboot ita haree, ita haree kilat boboot mós iha, munisoens seluk mós iha. Iha Timor só instituisaun rua de'it mak bele lori kilat, i munisoens de'it iha, ema sivíl labele lori ne'e. Sé de'it, seja quem for. Só polísia ou militár de'it mak bele iha kilat ou munisoens ruma iha nia uma. Ita iha observasaun jerál. Ema baibain ida nia kaer de'it rama an bom. Ne'e kastigu, ezemplu iha Guilherme. Povu baibain, povu ki'ikoan ida koitadu nia kaer de'it rama an bom, nia bá kastigu. Mas ita haree ba arma branka, ita la haree ba ida dehan, haree liu ba ida. Ne'e problema ida mós, ida dehan surat kapturasaun, ne'e mós problema ida hotu. Maibé ita haree ba ida apreensaun ne'e, apreensaun ba be armas brancas ne'e. Ne'e problema, ne'e problema. Ita hakarak tenke ser lei ne'e aplika justu ba ema hotu. Labele haree de'it ba, ne'e dala ruma iha ema povu ki'ikoan sempre kestiona ida-ne'e. Lei ne'e nusá ba ema ki'ik de'it ka? Lei ne'e aplika ba ema ki'ik de'it. Sabino Mendonça haktuir, nasaun ida sempre iha duni segredu. Maibé labele segredu ba buat ne'ebé tuir públiku presiza hatene. Sin, iha nasaun ida iha duni, iha segredu, segredu iha. Mas segredu labele segredu ne'ebé maka tuir loos benefísiu, la'ós buat ne'ebé maka ba fó bem komún ne'e, ita labele segredu. Segredu iha segredu, segredu lei ne'e iha segredu. Segredu justisa ne'e iha ne'ebé de'it iha, ne'e iha. Maibé iha parte balu labele segredu, se ema iha direitu tomak komún atu hatene, ema tenke hatene, ema tenke hatene. Mas buat ne'ebé maka iha segredu justisa, ne'ebé maka ita seidauk bele, ne'e devér duni, devér Estadu nian atu bele asegura segredu ne'ebé iha duni. Ne'e iha duni. Aleinde ne'e, sosiedade sivíl rekoñese Konstituisaun RDTL forte tebetebes, maibé implementadór mak la rigór. Antes ne'e, jornalista sira mós tenta atu konfirma fila fali parte PCIC, maibé nafatin la iha komentáriu, no konsidera kazu ne'e hanesan segredu justisa. Reportajen Adaza Vieira, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.